kukutangazia msamaha. Hajaja kukuhukumu Yesu, hajaja kukuhukumu Yesu, hajaja kukuhukumu Yesu. Yesu alikuja kukutangazia msamaha, hajaja kukuhukumu. Usimchukie Yesu, usimkatae Yesu. Yesu hajaja kukuhukumu, Yesu hajaja kukuhukumu. Yesu alikuja kukutangazia msamaha. Mama yangu na rafiki yangu, mwamini Yesu leo ili uwe salama. Mwamini Yesu leo ndoa yako iwe salama. Mwamini Yesu leo kazi yako iwe salama. Mwamini Yesu leo uende mbinguni. Mwamini Yesu leo. Yesu hajaja kukuhukumu, Yesu hajaja kukuhukumu. Kwa nini uteseke? Kwa nini uishi maisha ya dhambi wakati Yesu yupo? Kwa nini uishi maisha ya magonjwa wakati Yesu yupo? Kwa nini uzunguke kwa waganga wakati Yesu yupo? Yesu aliponya watu.